Keikei kehechi suiyitew, anui de ri kelube Nazaretme Jisu Khrista ziegade pelane de kelum sune gai la. Zunbe kei, tingnaî ramsangne Tingwang sam ningzung bam lu kera. Mathi, peruak 5, pedum 13 gade 16. Pepeu sam, ’nchai na keba. 13, ’nnui au mina pelane ziemmene ’nchai ’nzua de lei. Dede ’nchai de pa kekum ga di chai, chide teikum dai lu la. Chide kemta di la, chine chide kelenggi gai e pidau tei di la. ’Nnui au kideu pelane ziemmene keba ’nzua de lei. Namdi ge kideu tureu gage teikelube kebai di gai la. Mi gede, mi ’ntau lu chide mâkuak ge le rung di la ma. Chichîume leine, pa chide mitau bamreu gage kai la. Chikade chide ne kilung ga kebam leune de keba peu la. Chi ’nzua e, ’nnui ba de peu mina dua gade ba mai sia. Chichîu e, penui ’nnui ta keyi du ngau lu ze, na ’nnui pei tinggîm kebambe de tua lu ze. Pe peisam, ’nchai benai kebabe samda. 13, ningnui kedeirei ’nchai lei, kane ’nchai ne tam dizai â ’ndaigum ze tew'ngkum dai ra lau. Chize â tuâpat ze ziemmena ramme ne kuget tei ra de hung nâu mâ-thâu hang ga de lei. Ningnui kedeirei kebabe lei, peluage namdi bambe â tei ’mbai chî lak lei. Mi ge de hemibung ’ntau lu ze ’nthui lungge kai me lei, kane pe bam ge kai lei. Chidezai kilûng ge bamme leine hangge ba ze bam lei. Chigum ze ningnui kebabe ze ziemmename suage peize lerba bam lau. Chidezai ningnui tâ keyibe tewbe penui ne ngau lu ze, ningnui peu tinggîm ge bambe peu ngeutew ’ndi ra hangge zeu. Salt and light. 13. You are the salt of the earth, but if the salt loses its saltiness, how can it be made salty again? It is no longer good for anything except to be thrown out and trampled underfoot. You are the light of the world. A town built on a hill cannot be hidden. Neither do people light a lamp and put it under a bowl. Instead, they put it on its stand, and it gives light to everyone in the house. In the same way, let your light shine before others, that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven. Anui, Tingwang sam aide gade chî lu la. Jisu Khrista de ’nlum e keli kelu ngau kelume leune au, ’nchai na keba de. ’Nchai na keba teilung. Anui zaireli, anui lungning, anui tatei, anui kechat, anui samrang, anui ngiatew, chidung pelane, petâu gade, tewbe lungkegai, kemlum puipeime ge, ’nsimrime lungkela teilung, chide de rang de lei. Anui teilung aide, mina ne ngau kegai dau, kesamsang, Tingwang mi hingkelame ge, mi tâ, mi deu, mi laisu pei, anui ’nlai ’mpat, ’nlai ’nlat, kebam, leune ga, samsang e, lungkegai, teilung, chide de rang bam de lei. Mina ne ngau kegai dau, anui de ngau ’nchâ kechu, ngau ’nche kechu, anui ’nzua lungneu kechu, anui de ngau kegai dau, Tingwang de chî kelame gau, aikem zua la lei nui, aikem zua teilung la lei nui, dechu ngau pat kechu, chide de, ’nchai na keba, teilung de rang kebam, anui chî lu lei. Zunbe kei, anui lungwang kechu ai de ga, anui lei de, anui teilung ai de peu, ’nchai pa kekum paupeu lung lu kera, keba, peu keba, mina da paupeu lu kera, teilung lung lu kera, ziemmena anui, tingnai ramsangne kekie tei e, anui lungwang kerabe de lei. Anui henai, hekei kehechi ngau lu e, anui Tingwang de hetuâ paupeu kechu dau, anui teilung ai de ga lei de, peu samlam ngau si e, kamchi rabe dene, anui ’mpaube tei e, anui de tew e, anui puisau tei e, lung lu kera, pe da kie si e, lungwang kerabe de lei. ’Nnui pelane de, tei keherei da, ’nnui ting paupeu lu de le, kingnei ke gai ziemmena, peu, peibe, nabe, kamchi rabe, nguakat tei kebam, samlam, ’nnui da bam mui kelube tei lu lau. Amen.